Esei definitivamente, Meritza y televidentenan tambe di Dutch Caribbean TV. Nos ta sumamente contento, emociona. Manera nos a bisa, nos a warda hopi, pero ta bal la pena warda pa e motor ta di start, pa nos tin nos festival di tumba atrobe. Compositornan, arreglistanan, e bandanan ta den expectativa. Nos a reuni den gruponan chikito, despues bay grandi pa nos por cana yega naturalmente na e festival di tumba. Mescos tambe Branding Partnersnan, nos a presenta nan awe nochi, pero nos tin dos grandi mas pendiente. Pues nos ta sumamente contento, entusiasma pa nos por ranca sali pa loke ta festival di tumba. Awor nos papiando di e Branding Partnersnan, a bisa durante di e parti di e conferencia di prensa cu Flow te anto ta bay expande riba diferente plataformanan. Kico esey ta nifica? Paso Flow basicamente ta Caribense/global. Laat mi duna awe numa, Meritza, paso abo a capta e informacion bon. Flow ta bay transmiti Festival di Tumba riba su plataforma. Esey ta nifica cu mundo por sigui Flow. Anto p'e motibo ei mes nos ta bay tin un maestro di ceremonia cu lo ta na ingles cu ta bay duna splicacion riba un stage apart dunando informacion di kico e tumba ta contene. E letra di esun tumba cu hendenan ta bay scuchando ei kico e ta bisa. Ora e caba tambe e ta bolbe duna un wrap up di e parti ei. Ke men di nos nos ta cla como Amak pa nos crusa e frontera cu nos tin asina tanto gana di crusa. Un adkishon ku nos ta sumamente kontentu. Nos no a duda mes ora ku a bin e proposishon pa e dos miembronan aki, pasobra nos sa ku ta dos miembro ku ta bai duna tur ku tin di nan kurason. I bo no bo no ke bis'é, pero e bèrdat ta, nos kada un ta birando mas grandi ora aña bòltu. Kimen ta nifiká ku e sanger hóben mester drenta den Festival di Tumba pa salba Festival di Tumba, tantu na partisipashon pero tambe na organisashon. Ta p'esei nos ta sumamente kontentu ku e dos atkishonnan aki, e loke ku nos ta hañando di nan kaba, nos a skohe korekto. Bo sa awe, awe mainta señor Gomez a papia ku mi, anto e di ku mi nos no ta bai anunsi'é awenochi, mi ta bin kaba den e problema ei awenochi, pero por fabor pens'é. E di mi no mi nos no ke anunsia awe nochi pero mi di kuné laga nos lag'é pa e próksimo konferensha di prensa. Nan mi bisa bo 80% si, 80% si. Eikele mi ke bende nan komprendé mi mi no ta kansá di festival di tumba. E e trabou pa e parti organisatorio pa mi tambe ta importante. Anto si mi por pasa e tarima over pa un pa hobennan lo mi hacié cu placer. Pero si no tin hoben cla pa tumele, carguele, anto e ora ei lo mi t'ei. Nos tin un situacion e di cu nos a anuncia na 2020 un hoben, den e caso aki Tito, pero Tito tambe tin su compromiso cu television. Anto esey tambe ta un di e puntonan cu nos ta. Nos ta den un deliberashon. Ban wak si e no por, posiblemente lo mi tei un ronda mas.